بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pudji iban sanglit pa Mahasuchi Mahatinggi Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nagpapanjari kātu'niyu sin sarayaw-rayaw kapapanjari. Piyarihala' niya kitaniyu dayng ha katan pakaradjaan kangīan dunya, labi luba' na in kangīan akhirat. Sarta' hanugharaan kitaniyu sin Allahu Ta'ala kusug iban kasay. Maabut kitaniyu pa sarayaw-rayaw bulan. Amu in iyaangan-angan sin tiyap-tiyap bariman, usug iban sin babai, amuna in bulan Ramadan. Sarta' salawat iban salam pa panghu' natu' Muhammadun sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Suntuan sin kitaniyu ha pag-agama, kahinapusan nabi, kahinapusan rasul, piyara sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala mari pa ummat ini. In mahuli niya, kasi-lasa matun kaniyu katan. In mahuli niya, Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Insya Allah subhanahu wa ta'ala, ha mahapun ini pangadjiun sin kitaniyu atawa pagmiting-mitingan sin kitaniyu ha mahapun ini, in manga kakuyagan atawa in pagkukuyag ha pagdatung sin sarayaw-rayaw bulan, amuna in bulan Ramadan. Tumtumun sin kitaniyu manga kataw-taymanghuran ha agama Islam, in sarayaw-rayaw bulan, magdaratung-datung na mari kātu'niyu, subay natu' pagsadiyahan, iban subay natu' siya pagpangayuun pa Allahu Ta'ala, Tuwan parsaudi, bang mayan kitaniyu makaabut da pa bulan Ramadan. Sabab in kiyaawnan sin Nabi natu' Muhammadun sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, biya' sin kiyariwayat sin Imam Tabarani, iban sin dugaing pa dayn kaniya, dayn kan Anas ibn Malik radiyallahu anhu, أن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم كان يدعو ببلوغ رمضان. In kiyaawnan sin Rasul sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, magpangayu' siya pa Allah. In sumampay siya atawa abutan siya sin bulan Ramadan. Apabila sumud na in bulan Rajab, magpangayu' in Rasul sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, اللهم باركنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, "Ya Allah, papagbarakata kamu' in bulan Rajab iban Sha'ban. Iban ya Allah, paabuta kami sin bulan Ramadan." Kasi-lasa mawn kaymu tuwan ku pahad. Paabuta kami, ya Allah. وبلغنا رمضان. Paabuta kami, ya Allah, sin bulan Ramadan. Dayn ha sabab yadtu, in bulan magdaratung-datung mari kātu'niyu, na subay natu' pagpangayuun. Sabab dayn ha manga kakuyagan sin bar-iman, in pagdatung sin bulan Ramadan, kakuyagan sin bar-iman, in pagdatung sin bulan Ramadan, dayn ha sabab yadtu subay natu' pagpangayuun pa Allah. Bang man sumampay kitaniyu pa bulan Ramadan. Biya' sin nasabbut natu', in kiyaawnan sin Rasul sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, pagpangayuun niya pa Allahu Ta'ala, in umabut siya atawa in abutan siya sin bulan Ramadan, paygay siya na in manusiya' iyampun sin Allahu Ta'ala in pardusahan niya nakauna iban nakahuli, sa' magpangayu' siya, كان يدعو ببلوغ رمضان. In kiyaawnan niya magpangayu' siya in abutan sin bulan Ramadan. وكان السلف يدعو الله أن يبلغهم رمضان. Damikkiyan in kiyaawnan sin manga salaf nakauna, magpangayu' sila pa Allah in maabut sila pa sarayaw-rayaw bulan, amuna in bulan magdaratung na mari kātu'niyu ummatal Islam, bulan iyaangan-angan sin manga bar-iman biya' kaniyu. Bulan iyaangan-angan sin manga nagpaparachaya pa Mahasuchi Mahatinggi Allahu Subhanahu wa Ta'ala, in maabut sila pa sarayaw-rayaw bulan, amuna in bulan Ramadan. Tuwan Albar Juhan Jamalul, masuuk na dumatung kātu' in bulan Ramadan. Mura-murahan kaw yan makaabut iban sin kami katan, iban makaasawa na kaw, insya Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha sabab yadtu ummatal Islam, manga kataw-taymanghuran ha agama Islam. Unu in mapatut hinangun sin hambuuk Muslim bang siya iyabutan sin bulan Ramadan? Hikaisa, ma'lum kātu'niyu, bang kitaniyu iyabutan sin bulan Ramadan, in manga Muslim, in manga Muslim mu'min mukim, Sarta' akil balig. Sarta' makagaus. Yaun sila ha hula' nila. Bukun sila nasakit. Na wajib kanila in subay sila mamuasa. Pangahagad iban pamaugbug ha ayat sin Allahu Ta'ala. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Pamaugbug ha ayat sin Allahu Ta'ala. Ya kamu manga bariman, way lamud sin kafir, way lamud sin Yahud, hangkan da in bariman pa Allah nakabibidda' siya, piyapanjari sin Allahu Ta'ala. Labi siya marayaw dayn ha katan piyapanjari sin Allahu Ta'ala. Sabab awn manga pakaradjaan kabayaan sin Tuhan hipahinang ha manusiya'. Wala' niya na tiyawag in katan manusiya', sa' tiyawag niya in manga bariman. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام. Muna-muna hinangun sin manga bariman, bang sila iyabutan sin Ramadan, in magpuasa sila. Pangahagad, pamaugbug ha ayat sin Allahu Ta'ala. Ya kamu manga bariman, napawajib duun kaniyu in pagpuasa. Magtahan sin uhaw iban hapdi' iban lumayu' dayn ha pagsuuk ha asawa malingkat. كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم. Napawajib duun kaniyu in pagpuasa. Biya' sin kapawajib ha manga tau nakauna dayn kaniyu. In hinangun sin bariman, bang dumatung in bulan Ramadan, muna-muna, subay siya magpuasa. In hikaruwa, hinangun sin bariman, bang siya iyabutan sin bulan Ramadan. Sabab in bulan Ramadan, Allahu Akbar, salaksa' manga tuwan, manga dayang, in karayawan diyara niya. Unu in hinangun sin bariman, hikaruwa niya ha mapuas sin magpuasa siya. In pataurun niya in pag-istigfar pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pataurun niya in pagpamung, "Astaghfirullahal azim." Sabab in pagpangayu' istigfar pa Allah, landu' siya tuwan nagdara manga karayawan. Nagdara kamumpaatan. In istigfar, biyayta' sin Allahu Ta'ala, siyuysuy sin Tuhan Rabbul Alamin. Piyamung sin Nabiullah Nuh alayhis salam pa manga tau ha kawman nila. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. Laung sin Nabiullah Nuh alayhis salam pa tau ha lawm sin kawman niya, pamung kamu, pag-istigfar kamu pa Tuhan niyu. Sabab mayta', إنه كان غفارا. Sabunnal-bunnal tuud in Mahasuchi Allahu Ta'ala bayng ampunun. In Mahasuchi Mahatinggi Allahu Ta'ala bayng ampunun. iban in kiyaawnan niya manayma' sin pangayu'-ngayu' niyu, iban sin istighfar. Dayng ha sabab yadtu, manga hinangun sin bar-iman ha bulan Ramadan, puas sin magpuasa siya, in pataurun niya in istighfar. Sabab Anti Hadji Fatima Buklaw Ukasa, aw Aukasa, bang in bar-iman, madaran in pagpangayu' niya istighfar pa Tuhan, mahinang tiranan in pagpangayu' istighfar. Laung sin Allahu Ta'ala, يرسل السماء عليكم مدرارا. Paturunan kamu sin Allahu Ta'ala ulan. Allahu Akbar. Paturunan kamu sin Tuhan Rabbul Alamin ulan. ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Dayng ha manga karayawan sin pag-istighfar pa Allahu Ta'ala, ويمددكم أي يزدكم. Ganapan kaniyu sin Allahu Ta'ala in pangalta' niyu. Hangkan da bang kaw mabaya' magdaya, pataura in istighfar. Bang kaw mabaya' makasin, pataura in istighfar. Istighfar kaw full blast. Insya Allahu Ta'ala, ganapan kaymu sin Tuhan in pangalta'. Bukun sadja in higanap kaymu sin Tuhan alta' mu. Unu pa in agi sin Allahu Ta'ala, ويمددكم بأموال وبنين. Ganapan patuan kaymu sin Allahu Ta'ala in manga kaanakan. Hadja Nurmanisa Baginda Mursalun, na laung sin Allahu Ta'ala, bang kaw mabaya' tumaud in kaanakan mu, pataura in pag-istighfar. Sabab laung sin Allahu Ta'ala, siyuysuy niya in kiyaawnan sin Nuh, atawa kalabbiyahan sin istighfar, laung sin Allahu Ta'ala, ويمددكم بأموال وبنين. Ganapan kaniyu sin Allahu Ta'ala in pangalta' niyu iban kaanakan niyu. Na biya' diin, Tuan Albar, in hikaganap kaymu sin Tuhan sin anak salih bang way isab asawa mu? Atawa babu'-babu', biya' diin isab in hikabak mu anak salih bang isab way bana mu? Na subay na kaw lumabay pa paghula'-hula'. Ha paghula'-hula' mu kansang na kaw pag-istighfar, pataurun kaymu sin Allahu Ta'ala in manga kaanakan mu. Tuan Guru Sheikh Maulana Salim. Ha? Na hangkan da ummat al-Islam, dayng ha manga mapatut hinangun sin bar-iman ha bulan Ramadan, pataurun in pag-istighfar. Sabab tumaud in pangalta' mu, tumaud da in kaanakan mu. Na bang timaud in kaanakan mu, timaud in pangalta' mu ha sabab sin pag-istighfar mu pa Allahu Ta'ala, na mura-murahan kaw ha lawm tawfik iban hidayat sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na dayng ha sabab yadtu ummat al-Islam, dayng ha manga hinangun sin bar-iman ha mapuas sin pagpuasa sin bariman ha adlawan sin Ramadan, ana yari nakasib in gagandilan sin Sambuwangan, biya' kan Tuan Peri Yusef. Tuanku, salam duwaa matun kaymu. Bang man pataurun pa sin Allahu Ta'ala in rijiki' mu, iban sin manga kaanakan mu. Amu sa isab in makasusa. Manga tau mabaya' na tumaud in kaanakan nila, sari isab mag-asawa. Atawa di' magbana. Na, di' isab makajari. Hati niya subay da kaw na maghula'-hula' tuwan, atawa dayang, bat tumaud in rijiki' mu, iban hanugharaan kaw sin Allahu Ta'ala manga kaanakan bariman. Ini katu hinangun sin bariman ha adlawan sin bulan Ramadan, ha mapuas sin pagpuasa, iban sin pagpataud niya sin istighfar, amu in pataurun niya in pagbassa niya sin kalam sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. In kiyaawnan sin Rasul sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, أجود الناس. Siya in labi matuyu' manusiya' mag-ibadat pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Labi in tuyu' niya mag-ibadat pa Tuhan bang ha bulan sin Ramadan. Bang ha bulan sin Ramadan. Dayn ha sabab yadtu, manga hinangun sin bariman ha adlawan sin bulan sin Ramadan, in pataurun niya in pagbassa sin Qur'an. Sabab laung sin Rasul, من قرأ حرفا من كتاب الله فله حسنة، والحسنة بعشر أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف، ولام حرف، وميم حرف. Laung sin Rasul, hisiyu-hisiyu in nakabassa, Tuan Peri, hisiyu-hisiyu in nakabassa hambuuk batang sin kalam sin Allahu Ta'ala, laung sin Rasul, awn kaniya hambuuk karayawan. In hambuuk karayawan, tungbasan sin Tuhan ha adlaw kiyamat, lipatun siya pa 10 karayawan. In mamassa kaw alif lam mim, bukun yan hambuuk da batang. Sumagawa' in alifun batang na, in lamun hambuuk batang na, in mimun hambuuk batang na, in alif lam mim tu batang, 30 batang magtuy in nabassa. Allahu Akbar. Salam duwaa kaniyu, guru kalasahan, biya' kan Sheikh Maulana Salim yan ha hula' Sudan. Salam duwaa pa manga panaiban mu, amu in yan ha Sudan. Aywa. Alif lam mim. Tu batang. In pahala' makawa' mu laung sin Rasul, awn na kaw 30 karayawan. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف وميم حرف ولام حرف وميم حرف. 30 pagtu. Hangkan da dayn ha manga hinangun sin bariman ha adlawan sin bulan Ramadan, in pataurun niya, in pagbasa niya sin Qur'an. Sabab laung sin Rasul sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, اقرءوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأهله. Allahu Akbar. Pataura niyu in pagbasa niyu sin Qur'an. Pataura niyu in pagbasa niyu sin Qur'an. In Rasul sallallahu alayhi wasallam, matuyu' manusiya' magbasa sin Qur'an, mag-ingat sin Qur'an, magpasampay sin Qur'an, labi in tuyu' niya bang ha bulan Ramadan, magkahatam niya in kalam sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sambil kiyasuysuy, in kiyaawnan sin manga salaf nakauna, bang dumatung na in bulan Ramadan, tinggalan nila in katan hinang nila. In pag-usaha, pagtulak-tulak nila, in pagtuntut nila ilmu', sambil in pagtuntut nila ilmu', duun sila tattap ha pagbasa sin kalam sin Allahu Ta'ala. Hangkan awn dayng ha manga salaf nakauna, magkatammat nila in Qur'an makalima, awn in makaunum, awn in maka-10 ha lawman sin Ramadan, awn in labi pa dayng ha yadtu. Sabab sin duun sila mag-asag sin waktu nila ha pagbasahan sin kalam sin Allahu subhanahu wa ta'ala. Na laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, basaha niyu in kalam sin Tuhan, sabab in Qur'an dumatung ha hadarat sin Allahu Ta'ala, شفيعا لأهله, sumapaat yan, sumapaat yan ha nagparihala' kaniya di ha dunya. Na biya' diin na bang kaw nakapahapal sin kalam sin Tuhan ha manga kaanakan. Biya' diin na bang nahapal sin manga kaanakan mu in kalam sin Allahu subhanahu wa ta'ala. Nahipu' na kaw sin karayawan. Nahipu' na kaw sin kasajahitraan. Na dayng ha sabab yadtu, ummat al-Islam, pagtagamahan sin kitaniyu in bulan Ramadan. Sabab in siya, yari na lima lambung-lambung mari kātu'niyu. In siya magdaratung-datung na. Patattapun natu' in pangatayan natu', iban pangayuun natu' pa Allah. Bang mayan sumampay siya mari kātu'niyu, yari kita ha dunya, ballug-ballugan, makasay in pamaranan, sadja magluwas lungsad, mag-ibadat ha bulan sin Ramadan, biya' sin pagpuasa, biya' sin pagpataud sin istighfar, biya' sin pagbasa sin kalam sin Allahu subhanahu wa ta'ala. Kasi-lasa mawn kaniyu katan. In mahuli niya, ummat al-Islam, tumubtub na dayn di in pangadjian sin kitaniyu. Biya' nagkullap-kullap na in signal ku ini, Ka' Dayang Ni'ma Yahya Hatta. Salam duwaa kaniyu katan, Ka' Dayang, iban na kan Apadji, iban salam duwaa kan Inda' Kalasahan, amu in yan ha Saudi Arabia. Mura-murahan, Inda' Kalasahan, in manga pagpakitaun mu ajjalan Arab, makaun namu' da ha susūngun. Damikkiyan, salam duwaa mawn kan Naiza Habibi, iban kan Ummu Zaira. Damikkiyan salam duwaa kan Ninang Yusuf. Iban salam duwaa da isab mawn kan Hajja Nurmanisa Mursalun. Damikkiyan salam duwaa kan ina' ku kalasahan, yan kunu' dimurungug bihaun. Damikkiyan salam duwaa kan Muhammad Fairuz Jufli, iban kan Tuan Sheikh Naufil Abdullah Dalkis. Sheikh, salam duwaa kaymu bang man kaw makaasawa pa. Iban salam duwaa kan Tuan J. Abdillah, iban kan Al-Haj Hashim Hassan, iban na sin yari ha lawm sin tiranan ini. Mura-murahan ha lawm kitaniyu katan parihala' sin Allahu Ta'ala, sarta' ha lawm kitaniyu tawfik iban hidayat, iban in Majlis Du'atis Sunnah, insya Allahu Ta'ala, awn program niya kātu'niyu sakahaba' atawa adlaw-adlaw sampay sumud in bulan Ramadan, awn pagpangadji' natu' maynaat dayng ha lisag 9 pa lisag 10, iban awn da isab pagpangadji' natu' mahapun dayng ha lisag 4 pa lisag 5, biya' sin waktu ini, insya Allahu Ta'ala, abang-abangan sin kitaniyu, iban hibutang natu' na ha pipindutan sin waktu natu'. Bang maabut in lisag 9 sin maynaat na yan in Majlis Du'atis Sunnah magpasampay iban magpatumtum kātu'niyu, insya Allahu Ta'ala, lisag 9 pa lisag 10, amu yadtu in waktu maynaat pagpangadji', iban awn isab waktu mahapun, lisag 4 pa lisag 5 in pagpangadji', biya' sin waktu amu in yari kitaniyu bihaun, na mura-murahan insya Allahu Ta'ala, ha lawm kitaniyu katan parihala' sin Allahu Ta'ala. Salam duwaa kaniyu, biya' na kanda Benhar Amping Yusuf, in mahuli niya, di' namu' na kamu kangan-nganan katan insya Allahu Ta'ala. Bang awn manga kabtangan sin kami wala' imamu na in yan tanda' sin kahawpu' sin panghati namu', iban in yadtu dayng ha saytan. Bang awn kabtangan kimugdan in yadtu tawfik dayng ha Allahu Ta'ala, in mahuli niya, mamaid na kami ha lapal pagkasi iban lasa. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.